Bang, mau dengar suara emasku? Mau dong. Nyanyi lagu apa? Lagu yang sekarang lagi viral. Ku yang lama di sini. Wah, boleh tuh. Lagu kesukaanku juga. Mulai ya. 3, 2, 1. Ku yang lama di sini. Menjagamu tak patah hati. Sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur sentosa.